nahot ditona hamu naso merlauk bota. Nahudul ditatuan hot dibongkar ni rumah. Pasahat-sahat dungdang hobar tutona ni debata. Asamanat unang terrobung, nenget unang terlisir. Diruhut ni panggualon unang adong namimir. Ala ulaun hadebatau do ulaun muna. Ulaun marhasatian urasan nami mahamu. Dohot gosi-gosi muna asa unang haramunon asa pitaso babahin hasangapon di debata. Au mami pisamu ale pargosi dohot gosi-gosi muna. Say bagia maho suru-suruan pasahato soba tuna martua debata. Kita nangadok nama dokter. Pargosi adu-aduhan maju buse tuak kasurusuruan dohot halak na bagia adu-aduhan nama mau lihat mamang pargosi senari piamang adu-aduhan maju turuas ni tuhani situan natorok na liat na luluon adu-aduhan nama. Boleh hati amang ala dunga di baiko budak kuduari. Adorang so di mula-mula hudamang lehet maju molo makata hita. Manihutton o putta si jolo-jolo tubuh. Ia godang mula-mula dituju hodai to putta mula jadi nabolo. O puraja mula-mula o puraja mulana nama jadi hosaluhutna. Odang binoto nang ujungna sian ibana do bonani hasyanganon mula ni duhut marlata bukan yonggak marsora. Hami pe amang naing gabi halak Kristen dang manisa adat alai napahotot do huhut pali adat nang guru ala nungaro adat ne baru anggo soba ikon hot do tude bata sito palangit do hasyanganon do nasaisina ay nunga ditoppa ay nang ditoppa do hita sian tano laus diobusan hosa gabi ribur laus badia sasongan ni dok ina tua siajir mula-mula siajir mula toppa persirangan ni ay pardubon ni hosa sobani nama duma sobani na tinopa ay debatado nama muka asa martua hita jolma sudah hita martua Yesus Kristus na gabe jolma sahat adu aduda sian garu na tinopana adu godamang ma amang marhite godang mula-mula. Nunga di bahin ho amang godang mula-mula godang ni mulai na adong godang ni mula topa naman hutusi bahin damang madihami godang soba-soba tardana nasya mula jadi nama jadi hosaluhut na nasya ano dohot rodi ni jol dohot diri ni jolma ikko soba do natama alus ni jolma alai sipata
tu debata na tolu di pasaha oputa si jolo-jolo tugu godang soba adi dokdo godang soba tu nomor 2 debata na tolu suhu na tolu harajau debata batara guru bala sori do bala bulan na tinopani mula jadi na bolod do anggo debata na tolu alayang go debata tolu sada tungdiri ni debata na sasadaido alani ido di bagasan hakristenon na sa soba dohot hamuliaon hasangapot dohot hamalatiaon di pasahati tu debatas terusada alani i amang panggol pergusi bahin ma kodam ni debatas terusada na sumbayai asama somba hami dia dopan ni debata si raja ida padi pajung pinggan di hosni matanyari pasahat sobat wa putta mula jadi asa sauk martua di pamatang dohot di debatas terusada sada suhu hasangapon di ibana mana sa soba ujung hamuliaon alai Yesus anak nai sitom sadol maun saat masahala raja ngolu namar hatuau baik damang